Delegasaun husi Estadus Unidus da Amérika, Major Jenerál Andre Chevalier mós hasoru malu ho Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, hodi aprezenta asuntu kona-ba apoiu ba ezersísiu, liuliu ba dezastre naturais no umanitária iha ámbitu Forsas Armadas nian. Ba jornalista sira, hafoin hasoru malu ho Major Jenerál Andrew Chevalier iha Kuartél Jerál Fatuhada, Tersa ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek dehan, ohin diskusaun ho Major Jenerál Andrew husi Guarda Nasionál Rhode Island, Estadus Unidus da Amérika, kona-ba programa ne'ebé mak iha tinan 2023 asina ona ho Asesór Jerál Estadus Unidus Amérika nian. Ne'e diskusaun uitoan fó seguimentu ba kooperasaun ne'ebé ita halo tiha ona, produtu husi be programa ne'ebé asina 2023 husi ninia antesesór, jenerál antesesór be ninia Callahan, ho Admiral Aquilino, ne'ebé sira mai asina, ezersísiu ko'alia kona-ba kursu formasaun no kapasitasaun ba ita iha sira-nia rai ne'ebá, lia inglés, ko'alia kona mós ba ezersísiu konjuntu, ne'e kombinadu, multilaterál, bilaterál, ne'ebé hala'o ne'e, no apoiu be investimentu be parte lojístika nian, kona-ba doasaun sira ne'ebé sira fó, kona-ba instalasaun de apoiu be ita-nia Forsa Aérea, iha ita-nia komponente aérea navál, iha lijeira Baucau, ho meiu Cessna ne'ebé sira fó. Iha diskusaun ne'e ko'alia mós kona-ba kursu formasaun no kapasitasaun ba lian inglés iha sira-nia rai no ezersísiu konjuntu. Nia esplika sira apoiu ba ezersísiu ne'ebé sira mai atu halo, liuliu ba dezastre naturais no apoiu umanitáriu iha ámbitu SMIC ne'ebé mundu tomak fó prioridade. Iha fatin hanesan, Major Jenerál Andrew Chevalier husi Guarda Nasionál Rhode Island, Estadus Unidus Amérika dehan, durante nia vizita hasoru malu ho Prezidente, Primeiru-Ministru, Ministru Defeza no Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, hodi ko'alia kona-ba hametin kooperasaun seguransa bilaterál, hasa'e kapasidade resposta ba dezastre no asisténsia umanitária, no habelar oportunidade dezenvolvimentu edukasionál no profisionál. Jenice da Costa, STL News.